isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Biyernes. Pizza Jess sa bulan po nin Enero 2025. Alwin Dobulel. Endong makakaibanan digdi sa programa. Sa pangaran ni dating konsihal Jigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido. Diyan sa lado teknikal, yaon diyan si Darwin Obido. Tondo kita nga lasot sungon nin pagkaaga sa pagatod sendo nin mga informasyon, istorya, serbisyo publiko, mga bareta digdi po sa 1FM 88.3 sa simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Sen man kamong party kang kinabanay ni. Good morning po mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga. Maray na aga man sa sakuyang misis Irene Antikira Lubit. Okay, sige. Nakantabay ba ngunyan? Sige po Good morning po sa intirong Pilipinas na nakatutok ngunyan na pagkaagang ini. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Mantang nakaantabay digdi po sa 1FM Legazpi. 1 lang yan, 88.3, duman sa mga kababayan niya to na minamarata pa sana. Dahil paninda laog, tabi sa eskwela ha. Suspindido pa sundo sa ngunyan. Sa orange warning ata kita ngunyan. Sa kasubago pagmata ko, sige sukaling kagingkan sa kuyang cellphone. Dahil pangani nagkakuan, dahil pangani alarm sa cellphone ko, nagparakaling kaging na. Ito pala, so ano ini? So in the RMC, orange warning an Albay. Kasarabay po tabi sa orange warning an probinsya nin Albay. Dahilan po tabi kan paguran, dadarakan, amihan, asin share line. Ingat sa Gabos ha, lalo na sa mga flooded areas. Tapos po tabi duman sa mga sa mga landslide prone areas. Taga boss, ingat po tabi kita nganyan. Medyo malumuyo na ang daga madali na po tabi magrasay dahil na kinakaya yung volume kan tubig uran na
tubiguran po tabing binabagsak. 50 to 100 millimeter na uran per hour. Yugon mo yan. Medyo magabat yan po tabi. Orange dangan red warning. Permi po. Pero ang sabi, baka sa aga improve naman ang kondisyon. Pero kasubanggi kasubanggi po tabi nag-aga sa uran. Pun kasuhapon na hapon tapos nag-aga sa uran. Nag-aga sa uran. Pati so alaga ako masiramon so katurog. Serita asubitis. Serita asubitis. Kan alaga ako sige, so may mga birthdays ko niyan. Happy birthday po sa Sendo Gabos. Birthday ko niyan ni RSM. Si birthday ko niyan, happy birthday kay RSM Cora. RSM Cora. Birthday ko niyan. Tawi do ako nin birthday song dyan. Pasadahan tango na birthday song. Happy birthday kay RSM Cora. Obido. Ang samuya po na Regional Sales Manager digdi po sa Radyo Pilipino Legazpi asin man sa 1FM Legazpi. Okay? Sige ha. Dali lang ta makuha kita nin koan. Makuha kita nin ano yan, musik. Ingon mo na. Yan. So, pertiho na music yan. Yan. Okay. Happy birthday kay RSM Cora. Alright, sige. Happy birthday kay RSM Cora Giraray ha. Ang samuya na Regional Sales Manager digdi po sa Radyo Pilipino. Alright. So, duro-diretso na po tabi ako digdi sa programa. Duman sa may mga birthday, sabi ko nga ni Sendo, happy birthday po sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian Gitwelson, asin po tabi, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po ni nanuman na pinagmamati sa Sendong mga salud. Mantang nakatutok digdi sa 1FM. Anong yagal ko naglulubina? Anyways, ano po ang satuya na mga istorya ngunya na pagkaaga, inutunta po tabi ining istorya. O ta, nagluwas na po so, ano yan, nagluwas na so balota, yung sample kan balota, ipinaluwas na po tabi kan
Kano yan? Kan Commission on Elections. So, iimprintang balota yan. Sa Albay, alat ko na ta, kwaong ko daw digdi sa kwan ko, sa kuyang cellphone. Gani na maintindihan nindo, tabi. Kwaong ko nga na digdi sa kuyang CP ha. Sa ito ito. Alo yun man yung cellphone ko. Alo yun man yung cellphone ko. Sa ito. Oh. Yan. Oni. Yun. Yung official ballot na iluluwas po tabi kan COMELEC. Doon yun. Kakibat kay ning alat ko na daw ta i-download ko daw na save to phone yan. I-download ta daw na tangani na mapadako na ta medyo sa dayutonan pigiling ko sa dayutonan kuan kay ni digdita ko aon sa pictures. Okay, yan o ni. Kasabay ninda po sa balota senator then tan party list iba man sa party list. Okay? An yaon digdi po tabi member of House of Representatives Kokito Lakas, Loria Caloy, PDP Laban. Okay? Provincial Governor Rosal Noel, PDP Laban. Salceda Joey Lakas, Sara Rosalier Jr. Independent. Kano yan? Provincial Vice Governor Alegre June Arandia T. Independent. Kodiday Lakas. Member Sanggunian Panlalawigan Abadisa Alpajaro Casolya Imperial Liosala Mansano and Ohano. Yan. Mayor Legazpi City ini Atutubo Doc Independent. Si Doc Atutubo nagdalagan pala. Doc, pagpira mo na. Sige. Ismail Cap Hisham, EPG Lakas. Rosal Carmen Geraldine, PDP Laban. Sabdao Dan, Independent. Vice Mayor, Duaman sa Nainiaw. Bariso Al Gutierrez Luis. Dua. Sanggunian. Anong number si sir? Abion Aguilar Batman Oni, Independent. Andes Ralph Lakas, Baltasar Beans, PDP Laban. Basalyo Tibong, PDP Laban. Beltran Lao Lakas, Boban Ismail Lakas, Pariñas Gutierrez Lakas, Imperial Sunshine Lakas, How Alexander Independent. La Hara Charleston Lakas, Ali GP, Luteria Elinita Independent. Lucila Attorney Bots Lakas, Luis Trotuts Independent. Miraflor Henry Independent. Muñoz Bet PDP Laban. Obido Chigo number 18 si Obuy na sining number 18 pati. Number 18 Chigo. Olpindo Ryan Ramirez Lilian PDP PDP Laban. Ranyola Lakas, Rosal Ron Independent. Independent siya. Si Gabriel Alexis Lakas, Valladolid Consi Ato, PDP Laban. Yan. Iyo po yan ang mga konsihal. Ngunyan,
ngunyan tabi siring kay ni ta daiba kapi padalagang kang Comelec pero dai man sindang magilibo ta igwanin temporary restraining order actually yan. Itong desisyon po tabi sa inot na desisyon po tabi kan Supreme Court. So may igwa po nin inaapod na igwa po tabing pinag-aapod digdi na ano ba yon? TRO. Kaya so Comelec napiritan po. So yung Comelec may TRO nagpaluwas giraray po tabi nin disqualification kontra kay Gov Noel Rosal pero ibinugtak man giraray nin digdi. Ang bola po ngunyan actually nasa taday pa man initapos before election o naarin daw iluluwas kan Supreme Court na desisyon na ninday ni kon takon taday pa man itapos ang kalbaryo ni Gov Noel Rosal tabag pagabot kan oras i-disqualify siya. Gustong sabihin dayan bibilangon kan Comelec pag disqualify yan sa rong kandidato. So siring yang kan po tabi depende yan sa Korte Suprema okay. Kaya nasa Korte Suprema man girara yan. So ngunyan as of now kung balota ang pagrulayan ang labanan digdi po tabi ang labanan digdi dua sa gobernatorial sa Mayor Tulo si Hisham Ismael, Geraldine Rosal, si Doc Atutubo. Ayan. Sa bagay si Doc Atutubo kuan bagay ni. Dating election lawyer ni BBM na si Comelec Chairman Garcia inalis sa listahan ang makakalaban ni Martin. Ito seryoso. Isus adi. May kalaban si Martin Romualdez. Ano na ba tayo, Comelec? Okay. Sige. So, tawan tanin, ano yan? Sabi ko sa Endo po, dapat tawan tanin, ano ini? Laban yung tao. Tangani na magkaigwa kita nin pagpipilian, adi. Kakaigwa kita nin pagpipilian. Iyon naman talaga yan ang purpose kung may election. Kung abutan na nin mga kalaban so dapat po tabi dapat po kung abutan nin kalaban bako na yan eleksyon i-appoint na lang gabos. Kung siyang gusto kang Comelec di yun yan ang masunod. Pero as far as may demokrasya kita digdi, igwa kita nin proseso pagabot sa eleksyon tabi, day pwedeng magbuotang Comelec, diskarte na sana yan tabi kan mga kuan. Diskarte na sana po yan kan mga kandidato, kung paano ka mo lumaban, paano ka mo gumana. Ta sundo sa ngunyan, lalo na sa pagka-gobernador, sa pagka-gobernador. Sabi ko sa Indo, mahigot po ang bakbakan digdi. Hindi yan bako yan simple-simple na kuan. Congressman Joey Salcida niyaon. Hindi yan sabi ko sa Indo, si Congressman Joey Salcida sa totoo lang giniribuhan yan yung mga isyo kay ito pero daiman nangyari. Okay? Daiman po nangyari. Ura man ki napatunayan. So gustong sabihin si Kong Joey malinig yan. Tapos grabe ang suporta kan grassroots dyan. Mga kabataan, mga ano yan, kadakol anong suporta kayan na kaya ining dawang hindi talagang sabi ko sendo nanginayang ako taan sa digdi mapipirdi sigurado daday mo pwedeng maging tabla may mapipirdi digdi sa duwang ini paano pa so mapipirdi magpapahingalo kitulong taon sayang ang mga leaders na ini okay
Sa Legazpi naman, ano yan, Mayor Geraldine Rosal, tapos Hisham Ismail, BM Kap Hisham Ismail. Yan ang labanan. Pumili na kamo. Magpili na kamo. Kaming mga taga-radyo, na ibang kami pwede na mag-endorse sa indo dyan. Tapag nag-endorse kami dyan, ako man ako politician, pag nag-endorse kami ng kandidato na uni ang dapat nindong botohan, ako, raot na po sa moyang pangaran as media, hindi na kami media, hindi na kami sa tahaw, kuwan na kami, spokesperson na or spokesperson na kami kan kandidato, kan politiko, di ba? Kaya as much as possible, dapat na, sabi ko sa indo, sa tuyang mga pagiriba, dapat siguro po tabi na i-maintain ta kung ano ang pagiging, ano ang sa tuyang trabaho bilang media man, bilang journalists. Bilang journalist po. Iyo man sana yan ang gusto tang mangyari. Tangani na kita, sabi nga na ibaga po tabi, nagpupuon po yung respeto sa tao sa tuya. Ikon gabos na kita nakaapil sa sarong partikular na politiko. Siyempre, alam mo, nag-apil ako kay Mayor G. Kalaban ako kan grupo man po tabi ni Kap Hisham Ismail. Pag naka-apil ako po tabi sa APGD, kalaban man ako kan grupo ni Mayor Noel Rosal, kan grupo ni Mayor G. Rosal, di ba? Yan po ang pinag-iibitaran ta Yan ang pinag-iibitaran ta. Kaipuhan po na magtindog kita kung sain kita dapat. Sabi ka, tumindog ka ngayon, tumiso ka. Tumiso ka ngayon. Okay? Sige. Anyway, kamo man ang mga taga-Legazpi ang bahala ka kung ano man po tabian, ano yan, ura manin mga issue kung ano-ano. Sige. Nasa sa indo na sana yan. Alright? Taod-taod pagurulayan ta ining dakulaon na rally sa aga. Sa aga ini. Pizza 11. Sawangan Park ni sa Legazpi, mga 22,000 daw. Rain or shine. Iyo po, Sawangan Park. Ilingon ta ini po tabi. Digdi na po ini an pagbiklad din katotohanan 26 lampas po an alas 6. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. Bright dark blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng ating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, so sige, balik na kunig di sa programa. Ikaw na kita nin 37 minutos tabi makalampas ang alas 6 ni pagkaaga. Ini po ang 1FM Legazpi. Sige, so sabi ko sa indo po tabi sa aga may dakulaon na rally na mangyayari. Dakulaon na rally po tabi na mangyayari digdi sa nationwide ini. Nationwide na rally kasalabay sa mga so INC, Iglesia ni Cristo po. Alam ta po atabi ang Iglesia ni Cristo na ano yan,
ang Iglesia ni Cristo po, aram nindo, may sarong hiro yan. Bako arog kang Katoliko, na ang Katoliko, kanya-kanyang fight. Diyos kati. Pagabot sa eleksyon, may sinabi yan, may sarong, may bilog yan na black din botante. Kaya lang, ang pag-iisip ko lang digdi po tabi sa eleksyon sa lokal, sa Mayo. So, ano yan? Mga may pagiriba kita sa midyang kuan eh. May pagiriba kita sa midyang ano yan. Eh, kung suportaran si Gob Noel, sensya. Dahil man, bilang ang counted pati ang boto, pati ang pamilya niya eh. Kung iglesia, dapat bantayan. Kung si Seta, dapat bantayan ano. O taka, so deswail siya kaan. Bilib ako digdi talaga sa totoo lang sa Iglesia ni Cristo, bilib ako. Sa ano yan, religion na ini. Okay? May hiling tadigdi po, taaram nindo, ang Iglesia, nagsit po tabi nin sarong dakulang rally. Dahil ang tanahihiling ninda ang kamugtakan kan politika digdi sa Pilipinas. Tapos kagrabe po na kuan. Ang makasupog po tabi digdi because harap-harapan na po tabi yung kuan eh. Yung ano ba yun? Corruption. Corruption digdi, corruption duman. May nagkuan na nag-react kasudma, naka-post nga ni naka-bareta, nagpa-interview. An akap daday man ki corruption. Sisay man nagtaram sendong ura man talaga actually an akap. Day mo man yan mabubulsa. Apira sana kung magkakaigwa kanin payroll padding. Na igwa po nin mga ibubugta ka mo dyan ako. Pero actually, ura po sa totoo lang, ikabagan mako aduman sa DSWD Mananggad. Ang problema sa nadigdi, bako man ang issue digdi na ibinul sa suakap eh. Mas yan tupad, dahil man po tabi talaga kibulsa na nangyayari. At in fairness naman po tabi duman sa mga kongresista di. Kaya lang, ang maraoton digdi, ang akap tapos ang tupad, ginagamit nindo sa politika. Na supposed to be dapat pabayaan na nindo so DSWD tapos so dole. Dahil na kamo dapat makiaram. Ano obligasyon nindo is magbugtak din kwarta dyan na pondo para sa DSWD, para sa dole, para sa nasabing mga programang iyan, para sa propor nga ni propor tapos sa mga minimum wage earner na kaparariyas ta. 20,000 pababa. Sabi ko sento, ako kasabay man dyan. Day man nagba-20 bilang sweldo ko. Kasabay man po tabi ako dyan. Sabi ko baga, sa DSWD, kaya gusto ko na makuha kayo ni ang DSWD. Ano yan? Maaraman ta po tabi. Gusto kong ipaapod giraray kan PIA sa kapihan sa bagong Pilipinas kung sa mga masunod na bulan iguana. Ang DSWD. Why? Kasi gusto kong mahapot ang DSWD kung ano tapos ano po ang magiging sistema. Bako nakita digdi sa may korupsyon o dai. Kasi wala naman talagang korupsyon pagabot digdi sa akap tapos sa tupad. Nakukuha niyan eh. May tao na nagkukubra. So gustong sabihin, paano mo masabing may korupsyon dyan? May nagkukubrang tao. Siring man kan mga alimbawa, casual. Ayaw, good job order. Pag yung wakil nagkukubra po, bako yan, daing irregularidad dyan, kasi may nagkukubra. Bako man so department head, bako man so mayor, so governor, bako man so kwan. Day kita dyan. Ini lang ang tutukan ta po, na akap, tapos tupad. Day man kikuan nata, kasi, ang nagtatao, bako man so congressman, bako man so mayor, bako man so gobernador. Ang problema sa naugaring digdi, lalo na sa tupad, ang nagpapatupad, so mga kapitan,
na alimbawa kaapil mo sa mayor, iyon nagpipili kang kuan, napopolitika. Pandua, pag nagbabarayada na po, nag-orientation, dapat po ang gibuhon kan DSWD, bako po duman sa inaapod na pagsadiri kan mga politisyan. Taigwa man po ki mga binyo, pwede man ba kaya na nagastusan nindo po tabi mag-arkilanin binyo? Naura po ki politiko na magtataram dyan, ura po ki politiko na igwa dyan po tabi, linigon mo na sa tarpulin kan mga politiko. Tadyan kita nagkakalit-silitse. Ginagamit po tabi kan mga politisyan, tangani na mga kampanya duman sa mga makakaresibi kan akap, tapos sa mga tupad. Diyan kita may problema. Di ba? Kaya kaipuan ta po tabi ngonya na ayuson ta ini. Kumbaga sa DSWD, kaya gusto kong makaulay sa DSWD sa kapihan sa bagong Pilipinas. Tasiring kaya yan dapat gibuhon ninda. Pandua, akap. Ang sabi po sa programa kan akap, para iniduman sa mga minimum wage earner na apektado kan inflation. So gustong sabihon, kung minimum wage earner ka, nagsusildo ka po tabi digdi nin 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14. Sondo sa 19,000, minimum wage earner ka. Kasabay ka duman, ika po, kumbaga, kasabay ka duman sa dapat matawan. O, pirang bilyon ngaya ang budget kan akap. Pirang bilyon ang budget kan akap. 26 billion. Igwa ba sindang datos sa employment sa duli nga ni? O duli ang pwedeng mag-ayos kaan o piraan minimum wage earner digdi sa Bicol, sa bilog na Pilipinas. I-times mo sa 5,000, iyon na yan. O paapudan sa mga employer kaan. Alimbawa ngaya amol, minimum wage earner yan. Tura pa man ang 20,000. Paapudan so human resource officer kanmol. Opera dyan ang kuhan mo si Risa iyan. Subbitan digdi so certificate of employment kan mga iyan. Pirmahanin do. Tapos so ID kan mga kuhan na yan. O tauan duman sa manihaminto kanmol. Itao so 5,000 po tabi. Minimum wage earner ito. Di ba? Kung pirang milyon iyan, na minimum wage earner po tabi, at least matataunan. Tadakulaon nga rin ang pondo digdi, bilyonis baga. Sa paaging iyan, malilikayan po tabi yung politika. Malilikayan ng politika nata. Dahil na po kipapil dyan sa mga congressman, sa mga gobernador, sa mga mayor, dahil ng papil dyan. Dahil naman sila maunabihan because yung urulay digdi is between dole DSWD asin po tabi so employer na magtatao po tabi duman sa mga empleyado ninda kan 5,000 para sa akap assistensya po sa mga minimum wage earner. Ganun ho kasimple. Di ba? Pwede mo niyan pagkuakang kwarta picturean. Bako yan mapagal. May DSWD lang o picturean. Tapos na laban. Dahil pa ka mo mapapagalon maray. Iyon ang problema tayo. Di ba? Maray pamigo ang akap ta nariresibi kan tawo kaysa sa mga darakulang construction nagkapirang tawo sa naresibi. Ang dilinsyahan po kan mga politikong ining mga darakula, mga kongresista. Tapos ano yan? Kongresista, kung ano po tabi. Ang dilinsyahan kan mga ini actually, ining
programang ining mga infrastructure project. 30% eh. Dilin siya posible sinda. Ah? Iba, ibaga, napaka-simple. Kung di kita kaan, kung di po tabi kita kayan, may diferensya talaga kita. No? May diferensya. Dahil mangyayari sa tuya kayo ni. Tagabos po tabi, inaagi sa politika. Di ba? Dahil kita naka-gibonin programa, dahil po kita nakakagibonin programa na dahil po tabi, bako po tabi inutan politika. Puro kita puro kita po tabi politikaan nasa isip ta. Doban sa mga nagagaramit kay ni. Pinagagaramit po tabi yung mga programa. Sige. Anyways, alato na ta tama ko ang una kitang report. Sa oras na 50 minutos makalampas ang alas 6 ni na pagkaaga. Say dito si Darwin. Sala. Nawara so ano yan? Nawara so ano yan? Okay. Sige. DWGO Live Report. Kabahaging Mar Rodriguez, Kamara suportado ang Anti-Poverty at Food Security Initiative ni PBBM o ng PBBM Administration ayon kay Speaker Martin Romualdez. Mar Rodriguez, good morning. Please come in. Nawala. Nawala eh. Sige, dali lang. Hindi ko nakukuha. May problema na naman. May problema na naman, di ba? Ay, nako. Wala. May diferensya na naman ata ining kuwan ka. Huwag na. Orat yan ta kuwan nun ta na muna ini. Then naglaog. Then naman naglaogan sa kuyang kuwan. Yan. Alright. I-try ko daw ko na, pasensya na ha, dali sana, i-try ko ng haliunin. I-off ko na din sa kuyang cellphone. Dai, abo na naman pumasok yung kwangkaw. Yung, ano ba yun?
messenger ko. Okay? Saka bukan di ka baga mamroblema kay ning cellphone na ini. Dali sana. Yan. Okay. So anyway, sa susunod po, tabatangon yan, siyempre, ma-eleksyon eh. Ma-eleksyon, kaya talagang mainit ining programang ini. Talangan man, kamusanan magparagaramit po kan, ano ba yon? Kamusanan magparagaramit kan, ano yan, kan kwarta kan gobyerno. Oh. So iba, so mga na nakatukaw, so mga maluya-luya sa administrasyon, dae, kamo, iyo. Oh, dae man pwede na muya kamo abo barang. Ano gayang muya kamo abo barang? Di ba? Iyo po, dae man kinakasuhay, nakisuhay po actually, pagabot digdi sa kwan. Ano yan? Pagabot digdi sa, ano ba yan? Digdi sa akap. Ora man, bako man korupsyon ang pigurulayan digdi. Ang pigurulayan digdi sa akap because ginagamit nindo ini sa politika. Tapos utupad. Ginagamit nindo. Magayon ang programa. Magayon po ang programa. Kaya lang ginagamit nindo sa politika ini. Iyo. Ginagamit nindo sa politika. Alat ko na ta iyo. Sige. Yan. Ikwanta ko na. Say na. Ligaspi. Tibad kon ayos na ini. Sige. Suportado na okay. Si kabahaging Mar Rodriguez may report. Take 2. DWGO Live Report. Kamara suportado ang Anti-Poverty at Food Security Initiative ng PBBM Administration ayon kay Speaker Martin Romualdez. Mar, please karin. Kamara de Representantes sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Martin Romualdez ang mga inisyatiba ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa paglaban sa kahirapan at pagpapalakas ng ekonomiya kasama na ang pagkakaroon ng tiyak na supply ng pagkain. Ito ang sinabi ni House Assistant Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Asidre matapos lumabas ang resulta ng Social Welfare Station Survey kung saan 63% ng mga pamilyang Pilipino ang nagsasabi na sila ay mahirap ang pinakamataas na sa nakalipas na 21 na taon o 21 years. Ayon kay Asidre, ang resulta ng survey ay patunay ng pangangailangan na agad masolusyonan ang problema. Sinabi din ni Asidre na inilunsad ng Kamara ang Murang Pagkain Sub-Supercommittee na tinatawag ding Quinta Committee upang mahanapan ng solusyon ang mga problema kaugnay ng mataas na presyo ng pagkain gaya ng smuggling at mga issue ng supply sa mga bigas. Nakikipag-ugnayan rin ang komite sa mga ahensya gaya ng National Bureau of Investigation at Bureau of Internal Revenue upang matukoy ang mga negosyanteng nagsasamantala. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na kuligdi sa programa. Igwa na kita nin 2 at 3 minutos antes mag alas 7 nin pagkaaga. Ini po Giraray an 1FM 88.3 di Gaspi. Ako po nakantabay. Kasuba ko pa. Medyo malipot ang pagkaaga eh. Malipot ang pagkaaga.
Pirming dumog ang satuyang samingkil. Pirming dumog po ang satuyang samingkil. Samidlag. Okay. Sige, anyway. So, duman sa satuya ng mga kababayan, na mga nakaantabay ngo niyan. Sige, anyway. And, yun na ini. Sa aga, kuana Darwin, sa aga, Ganban. Ay sa, kuana, January 12. Sunday, Ganban na. May Ganban ko na. Comedic Ganban na. Dahil na magdararaki Badil. Okay? Yaw, may mga lisensya ka mo. Kung dahil ka mo nin exemption, may mga permit ka mo. To carry outside residence, maski permitan sa indong Badil, kung dahil ka mo nin comedic exemption po, dahil ka mo dyan. Makakasuhan ka mo at makukulong. Okay? Kaya din na magpartinaraga sa payuha. Poon yan sa Domingo. Okay? May mga checkpoint na naman kayo na. Okay? Para na ako digdi sa programa ko na. Let's go!